Novinho megado egbenami. Le miape tople miape de la. Yesu Christo fait un commun. Me kwesebe emunyere kenemi oha. Ekenemi oha. Eyo kene amegbeto fu mi okata le ofe no fe wo vuvuvu le gafufu siome maudebe ne wakene afimato oha. Eyata esi amemi adoje si ma ofe musele ya. Be miato ye kle kakari jibena musekatato de kama ye kwenye maukeli cho komejejia cho ide enu eya pe museme ye me notero gapopo yame alo eya pe gbogbo kokwe ye pe poplote ye mele hele miape kume gapopo yame hele gbepadem enyanyu sia onami mi dakpena apeto Yesu Christo que megble mi de kwa bodo vo esieila ekhlo anumi eyoga doa mi muse be mi atemu aiji aga subwe aleke ojodo asubwe le gbogbo ple enya tepeme abeleke ye tope nyagbe na mi ene ela be mio kata minyabe mawuyala gbogboe eyata mesia mesikedo la subuela ehiebe wa subue le gbogbo ple enyatefeme nyamaye ngongol kokuya gbona miema eyata mega fofu le kafofu yame le ma musekatato de kamakeli fe emusiate hele yepe enyanyo fe gbebaya demna mi novinyo kule efegbe yasem oyira mi kede le ss ple ehoho ple echoto de edo meta ela bene nya vagbola ne khoela eyo pono fe la gbeza omala fima ye watema wo dole le agbome abale sike odua nuku de anyigba pe tumene ne chi jariji kola yo miana me miana de ko ke nuna enu nyinyi sikole me alo enu ekucheche sikole me la ne atia chialo enu mi achila ebe a ife kucheche de ku fiena nenema miawo ha Christo to bagbe do la noema lesike mile mo fenya sem exacple kali hele chachi adem esei hele gbedola foyim gbe ojogbela mi do la po mo fun sie ya fe akotiti fe do le mi afe agbeme ne kakali jina sumia sibona mauvio mienya hallelujah ke mi gale enu so swaji yim maufe nyaji yim le egbefe nkeke hame le esikemi togo mela mi gbobe owo amegbeto vejeto owo sikele chachi yim alo owo ke yina gbedo home kame dua gbeda oke honkobe Kristo to la edo la pogbo ni lebena yeme saife amenyenye klefe dobenyinu awola de enu madinu tio na pogbo ni lebena yeme sa mesa o amenyenye ple amenyenye fa dobenyinu ko le mebela na nyi domelemela na kpogo imebela yemesia wulu eya le vevi ela be neme nyao la
wa bleu et on t'aura la fruit et a cho nyenyi akple ye pe vide no kata asa et me gbedomola e annonce be nuya anyo atozi tofloko aya gba sike menane kema galo e ya kwa popo bolo ano yihim alo tadi mle chachome be khona mena suisi vo nu sike ne ngobela yenye be chowo yenye amenyenya be yepe to menyinwa hesa ho de ndudu vile tako de ndo tako de keke fon video tako ta mi aji e le gbepe ji ya mi le keke be sigbe Kristo to enela na nye Kristo to nya tefe to la oya magbobe gbede pobe sigbe menyao sigbe menyade eji ya si je savais if I knew mi gbebe egbe ya otombe la enya wa me fe gbe alors enua yi dovo me nyale ka ga wo la ya me ye wa de na nya ya to na bana sigbe me nyade sigbe me nyanye ma we o sigbe me nyanye ma sa enye amenye pepe edomanyinu o de enudu vile tako o numa eso wo va fama bena kilo va die fo ya la et déclare à vif afagakea me gaton po gbede o deux si ma evanya nkubia tole de ye no viaou et là ben nous si deux là et deux gbidi leve unjoma no manota egbela amegero ha ne maka oto le chechia yipe gaka me le unjo no bo ne tore apa le ko trori no bo tore ko trori no bo wole ko we o bo bia se be de nyama wode ole ngolo ko kwa mo ma allo e jopo ne le ma o fe nyame ya afi mile ole wo ma no vi lo to mile goglombe mi do la doji sinu yo yo nyanu sikle vevere na mi sigbe menye Kristo toto o sigbe menya de me ganye Kristo toto o amesikanye Kristo to vafala maga globe sigbe menya o ela wo Kristo to la enya nu kata se nu goma afi trole jiuma ne kama gado vivitina oya o la be trozi que ame amesikele que me somla mega so vivitima o trozi akadine hiame do la clé. Alléluia. Eyata. Biba gwana mi bana. Que Christo to va voilà. Onka. Medua. La gagobena. Sigbe menyade uma. Medu la gagobena mo. Ela bena. Inyanyola fiamibe. Amesike. Nyanu nye wowo mo wone ola enye nouveau né elesema ne enya enunye ke ojebe na wo voneye mo ola etrosi nouveau na o nenemaye Mauve Yagbonami le Yakobo fait agbale etamene
Pukui, we are dreaming. Hele gbogbo na mi nyo de bena. Eyata novinyo. Ne ame adenya nu. Nyesi oleba. Wawo. Gakamo we ola. Ewo nouveau. Mido la nya kote bana. Amesia me ke Christo dis. Eye ole agbenon le Christo me la. Et toi si amaye yeto yade. Kenya nous signons azobene wo. Ewo Christo to. Enya nous nye sia nous nye kenyeba na wo. Azon. Et ta Bible le gbogbrom le mofenya ya mebena. Nenyebe ameade. Nya nous nye ke ojebo wa wo. Vo me o ve alo gbaba yo ma wo la. Nouveau me blibaema. Ewo nouveau. Bien nyeba. De miawo ke le Christo me. Miawo ke toi si Christo to vode. Mido la gawo numa o tongwea. Nouveau. Awo la. Medo la gawo. Elle avait un troisi ameyeye. Et nous coco nous vaille. Et est à Christ to va fala. Matema globena. Sigbe menya di oh. Et nya nous si à nouveau nos vies. Nenyebe elle Christ Yesu menya te fotola. Et nya nous si à nouveau. Alléluia. Et est à Niaïzia gobe Christo to va va. Ye diasi. Ye fe amenye nye fe asi ho ho. Christo to va va. Que quoi de. Eye o le Christo ben. La benom de jojo nye nou la. Eye nye amesike tro sou. Amesike nya ye fe nye fe asi ho ho. Eye nyebe enya wo nye fe asi ho ho la no vinya. De atom sea de enude okomua. Awo maseu de enududu alo hihe ya mepe nude okomu. Elabe enye nu kwasiade. Agbe ke mauchonamia enye nu kwasiade. Eye tae me le gbogbrom le nyaya me bena Christo to va ye doa jesi ye jiasi ye pe amenyenye pe asikoko si hia me benu ade ke magate ma plepo gbedeo ne nye Christo to va ke ye onya ojebena nya na gbemavo popo alona domenini ke nyena Christo to va domenini la benigba dia bagbiagba ke emegbe la gbemavo popo mela owenya mesma kenya wo asihoho ke maucho de emeobe oyobe amegbeto amekenye amekekpo agbe et toi si agbeto le maume. Praise the Lord. Eyata nyasione do to mena no vilo loto. Eyata mena gbogbo be no vilo loto wi. Migalo be ame adeke na flumi o. Eye migalo be mi antoha mi aflumi adoku o. Hallelujah. Praise the Lord. Elabena. Esi. Eso.
fluido qui là alors do wa me webe o fluido qui he gbabo o nu kanye ko gbe vinye nyoma ha nu kai o hia nu ma hia de ko ya nda ni poko efo yi nko gbe vi nu kai cho wo no vinye ne ma amegede ogbe ogblo fa gbedo mema le hiheme nu sia ota eye o le Kristo ha me ha ne mak ke o le church o yi besia gbe hallelujah no vi eyata eyabe comme c'est ne soit si auto eya yome elle veut vie na yeklo elle veut vie na amesiame ke dibe yakpo agbemavo ke dibe yakpo mofo yayira la gbenyigba ejigbagbe egba le domeninu siko kata ma odogbere amede self agbeti tohe eye me la mereke pe numere no viantio ba me la gbobola yira o kabola yawo ma o yira amesiame ke trosie tola e trosie ya to ple pe domeninu kata ke la no agbemenao eye mereke ma to ho hao le yesuta hallelujah ba bien eso waisia eye nuka wo eye le dudu se de kota de do amata ba bien eye le siatala amodo bu fa menyenya le kikemanu yota ameke mobe na va suko to gbo be ocho nya ya to wo podo munami be da amebeto do la nya be ye fe nyenya enya sikoko ye enya sikoko ke ye ma to fe yenye le ma asiko nu gare onya o me fe ne kudo ga boni be o kele gbogbo be nye Kristo to kele gbogbo be na ye Kristo to la le me jayo ye me nyanu ye si je mo sosio ye Kristo nyanya vafa me pono pe la gbomo la o la flotte nous gade o me que on to la buba il est mort subo me voilà et te do ko la ha jo ma ogbo tito fa gba le tagba ku wi ade gbona mi bana. They claim to know God, but by their actions, they deny him. They are detestable, disobedient, and unfit for doing anything good. Novilo loto. Bible go benedi. O voit bena yonya mau gakoto fenu wona o gbenu le afeto mawu agbo mesia mekele chechi igbela o voit yonya mau gakoto fenu wona la o to gbenu le mawu agbo ke kere abaka funelo le doko fumi. Elle a nous katanu ya le jim le Christo tom alors me kolto chimodo. Elle a au po focus alors focus ça alors nous que joto modaru nyebe mai chochi ne maune yira makoka mai chochi ne ma desro mai chochi ne ma emoji mai chochi ne kesino no asinye sa. Elle a amado hadi odo ko ne mak ko na mo blekle nyamao eyo ka magaro o floto maji eyo o bu fanyenya o gbole mawbo elabena o le o mo pepe yo nyama ovoa ga ko fe onu wona ola o jo gbenu le mawa kebo eyi biba gbena onye amanyo nwo ple etosela o ple amesio meje edonya de kan o kura o et donner le camelot. Là-bas, nous c'est que Tiolè, je pense que là, il y avait un accord qui est à New York. Ma oui, il y a un point qui est à nous. Oh, on a deux points qui est à nous.
voninye be susu la sio be ne yi chachiko ya o yo ayirai la na nyabe fima gbogbo bu le do la fima ma o yana ma mi le nyata pe me vo ala troti me a troti ma ovi e ye ngbedodo ale ma o dadi afi o chio e wa va me na o straight away ava me no le dodo nu le pe ka fofo nu manyo la force o mo yo la tutio ma o tele etutunde ka fofo anu yo ava me le e yata no vinya ele vivie be nous si on est non yama no be de ma o subo na ma wema ta mia ka baji ta me no me vodi sia ba gbode me ka de church garo me gbe e o le am garo me be na o vu am pepe be o nye ma o vu ma wa lo nya ma o ga ke ya o cho ponu wona ola o cho gbonu le ma wa gbo onye amenyonwo ple tomado la to sela o ple amesio meje edonyu ale ke o le poma le tito pa gba le tagba buku ya tere nyama bonami e yata bi do la pobe no mesia o le gba le church o me gba da mo me gbo egbe de ame de sia de amen le Christo hama ha ne makole e yata no vinya me dibe na senya ya ne na top som de le me ena devina o ena tro ena nabe na tro nyoazo be ya nye Kristo ameblela si ocho ameblela si ocho ope kesinonu chodua amegade amoji ameblela si ocho ope kesinonu chodua amegade amoji eye wa no fru e kwa vou ficar um pouco assim no alô point d'interrogation bien ici ta minha vai ici le akpatogwa le mi atema se no gome e ya nyam siketo apoto di bia bonami le nya yome be mega akpogo ile bena ye nye Kristo to ke ma choy pe nye ple kasi no ke le mo ndo mo nyino sikomo jo saulo ma ole yao be senyasio le Kristo is comme bien en vie Seigneur o yira ma ololo for coming gas je trouve forgiveness mission Australia ila mikade kenya ko ba ele tu yega no tuzare yalo de Yesu pour commun amen bena nyo katake se nyanyesia la bena nyanyesia la yala enunyo ke vai pa bomolo ma ole yira mikaka de Yesu pour commun amen.